Bonjour, toujours dans le chapitre 10 de la structure aux propriétés qu'a des alcanes et des alcools, cette deuxième capsule porte sur la miscibilité des alcools avec l'eau. Précisons tout d'abord que les alcools sont rangés par classe, primaire, secondaire ou tertiaire. Cette classe est déterminée en fonction du nombre d'atomes de carbone liés à l'atome de carbone porteur du groupe hydroxyle OH, que l'on peut également appeler carbone fonctionnel. Comme on peut le voir sur ce document, pour un alcool primaire, le carbone fonctionnel est lié à un seul atome de carbone. Pour l'alcool secondaire, il est lié à 2 atomes de carbone. Et pour l'alcool tertiaire, il est lié à 3 atomes de carbone. Le méthanol, quant à lui, est hors classe si on se fie à la définition, car son carbone fonctionnel n'est lié à aucun autre atome. Atome de carbone, bien sûr. Cependant, on l'associe souvent aux alcools primaires car ils possèdent des propriétés voisines de ces alcools. Si on revient maintenant à la miscibilité des alcools avec l'eau, on constate que le méthanol, l'éthanol et le propanol sont miscibles à l'eau en toute proportion. Cette miscibilité est due aux liaisons hydrogènes avec les molécules d'eau. En effet, la présence d'un groupe hydroxyle OH fait d'un alcool une molécule polaire qui peut se lier à l'eau, elle-même molécule polaire, par des liaisons hydrogènes. Cependant, il n'y a pas toujours miscibilité totale entre un alcool et l'eau. En effet, la solubilité d'un alcool dans l'eau dépend de plusieurs facteurs. Elle diminue quand la longueur de la chaîne carbonée augmente. La miscibilité devient donc partielle, voire nulle. En effet, quand la longueur de la chaîne carbonée augmente, la partie hydrophobe, c'est-à-dire le groupement alkyle, augmente. La partie hydrophile, c'est-à-dire le groupement OH, quant à elle, reste la même. On constate également que la solubilité augmente pour un même nombre d'atomes de carbone quand le nombre de substituants augmente. Created using Powtoon.